Is cuin a sguir daoine a bhith ag obair le eich, mar, cuin a thàinig seo gu crìoch, mar gum biodh? Bha sinn fhèin, smaoinich, bha shìos ann, bha mise ag obair le na h-eich, tha mi a' creidsinn, gu suas mu, in the early 60s. Agus dè mu dheidhinn ann an còrr àiteachan, an robh daoine ag obair le tractaran? Ò, bha, sna bailtean far nach robh faoileachan 's a leithid. Ach tha mise na h-eich. Ach thigeadh tu dhachaigh leotha, so fuar bog fliuch, dh'fheumadh tu ceangal na h-eich an toiseach mus tèid thu fhèin a-staigh. Sin e, nach leum fear an tractar a-staigh. Gu dearbh, gu dearbh, gu dearbh. Agus cuin a chaidh an drochaid a thogail eadar, well, a' chabhsair eadar Uibhist a Tuath 's a' Bhaile Shear? Bha, so 1960, tha mi a' smaoineachadh. Bha airgead a bha còir aca air an drochaid mhòr. Agus 's e Macmillan a bha siud, 's e Leòdhas, 's e an MP a bh' ann an uair ud, agus. Ò, 's e Malcolm Kay. 'S e, so bha drochaid a bha gus a togail bliadhnaichean às a dhèidh sin, ach thuirt esan leotha, tha an t-airgead seo còir againn a-nis, agus thogadh e an drochaid an-dràsta, ach ma tha sibh a' dol a dh'fhuireach gus an latha a tha sibh ag ràdh, tha e a' dol a chur cus a bharrachd, agus sin a rinn iad, rinn iad clever an uair sin. A bheil diofar mòr ann, 's dòcha, eadar nuair a bha sinn fo Inbhir Nis agus a' chomhairle? A bheil sibh gu bheil gnothaichean a' tighinn an-àird, 's dòcha, leis a' chomhairle a bhith, comhairle againn fhìn a bhith againn mar gum biodh? Chanadh cuid gun robh Inbhir Nis car fada air falbh, is nach robh for-aca mar gum biodh air àiteachan air an iomall. Ach a bheil sibh gu bheil gnothaichean, 's dòcha, a' gluasad mar gum biodh? Ò, tha, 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 tha mi a' smaoineachadh, 's dòcha, rud a dh'adhbhraich sin, tha mi a' creidsinn gu bheil, nuair a thàinig airgead às an EU. Sin, 's ann às a thàinig na cidheachan 's na rathaidean uile. Gu dearbh, the objective one, nach e, mar a chanas iad mar sin, agus 's e ceist a-nis cò às a thig e. Sin an rud, ma thig e, thig e. So, so, gnothaichean a' gluasad co-dhiù. Ò, tha, tha. Bha aiseag sa h-uile sàit an dèidh sin, so. Agus a bheil sibh fhèin a' falbh tric, a bheil sibh a' gabhail chuairtean son faighinn air falbh an seo, son? Chan eil mise dìreach a' falbh, ann a' falbh gu math tric. Chan eil e a' còrdadh ribh a bhith a' falbh, 's fheàrr leibh dìreach a bhith seo fhèin. Thèid mi cuairt an-dràsta 's an taobh Inbhir Nis, ach sin uile. An deach sibh riamh air chuairt gu dùthaich eile, mar gu Astràilia no Canada no? Bha sinn New Zealand. Agus ciamar a bha sin, an robh e car coltach ri seo ann an dòigh, no? Uill, bha fear anns an obair an Èirinn, cha robh gu dùnas diofar ann idir, ach dad a b' iongantaiche leamsa, uile gu lèir a bha sinn ann, 's e, aig an àm, chan eil ach 150 bliadhna de dh'eachdraidh anns an dùthaich. Agus chì thu to imagine Queen, 's mar a tha e, no, cha chì thu ann, bha seo. Seo ceist a th' ann, yeah. Bha e iongantach, 's e, na bha dol ann agus cho beag 's a bha dh'eachdraidh ann. Tha mi a' tuigsinn, 's e dùthaich ùr a th' ann ann an dòigh. Uill, son na daoine a chaidh ann, mar gum biodh. Agus dè chuir ann sibh, an e teaghlach, no càirdean, no caraidean, no? Bha piuthar aig Anna pòsta thall ann, so. Agus dè ur beachd a thaobh cothroman do dhaoine òga san latha an-diugh? A bheil cothroman gu leòr airson feadhainn òga a chumail an seo, no a bheil feum air rudeigin eile mar gum biodh? Tha, dèanann daoine òga tighinn dhan àite, so feumaidh gu bheil rudeigin ann a tha ga cumail. Feumaidh gu bheil, sin a mise, tha mi, feumaidh gu bheil rudeigin gu dà. Ach bha mi a' cinnteach fhèin, bha sin, ann an New Zealand, bha cus de na h-ainmean shìos anns an Eilean Deas, 's ann ainmean Gàidhlig a thàinig iad. An abhainn as motha shìos ann, 's e Clutha, agus 's e an Abhainn Chluaidh a bh' ann. 'S ann na Gàidheil, siud far an deach a' chuid mhòr de na Gàidheil sìos. Ceann a Deas na h-Eilean a Deas. Agus bha, shuas faisg air Mount Cook, mar a thuirt iad, sheep stations mhòra ann agus chì thu statue de cù-chaorach shuas air, agus sgrìobhadh fodha, ag innse dè am beathach a th' ann agus 's ann ann an Gàidhlig a tha e. Beannaichte gu robh na coin-chaorach. gu bheil iad ag fosgladh suas an àite seo. This is not blessed be the sheepdog. Without whose help this country would never have been opened up. Is tha tòrr moladh aig daoine air an dùthaich, air New Zealand. Duine sam bith a b' aithne dhòmhsa a bha riamh ann, tha iad ga mholadh gu mòr. Tha John ann an Uibhist, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e ann an trì, tha mi a' smaoineachadh gu bheil feadhainn à Uibhist a' fuireach New Zealand, tha, 's aithne dhomh feadhainn a bha a' fuireach a-staigh, bho chionn ghoirid, a' bruidhinn ris. Is bha dithis a b' aithne dhomh a bha a-staigh, so. So, chan eil cothroman cho dona do dh'òigridh, 's dòcha gu bheil cothroman ann, well, tha coltach gu bheil obraichean ann. A bheil ùidh agaibh ann an rudan mar muileann-gaoithe agus rudan mar sin, ach airson dealan a chruthachadh bho rudan nàdarra, chì mi na muileann-gaoithe mòra. 'S e as motha a chuir iongnadh orm fhèin. 'S e nach bheil drùidhean mun cuairt nan eileanan an seo nach deach iad riamh a chur air grèim son leithid sin a dhèanamh. Bhiodh ùidh agaibh fhèin ann an rudeigin mar sin, ach bhiodh ùidh agaibh ann am muileann-gaoithe son ur cumail ann an dealan is. 'S dòcha nam bithinn 80 bliadhna na b' òige, 's dòcha. A bheil sibh a' faicinn diofar timcheall oirbh a thaobh crìonadh, mar gum biodh, a bheil an talamh a' dol air ais ann an Uibhist? No, tha, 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 tha. Tha cus de na creagan a-nis, tha an talamh nach luachair, so. Yes. Bha iad uile gu an àite a chuaidh. Seadh, sin, seadh. Ach a bharrachd air sin, a bheil sibh a' faicinn gu bheil, mar gum biodh, a' mhuir, mar gum biodh, a' gearradh a-staigh dhan talamh, bheil talamh air a chall gu muir, mar gum biodh? Bha sin riamh ann, bha. Tha mi a' creidsinn nach eil dad nas luaithe na bha e riamh. A bheil sibh a' faicinn diofar bhon a bha sibh fhèin, 's dòcha, nur balach òg, mar gum biodh, a bheil? Ò, tha, tha. Fìor cheann a tuath, Iolaraigh shìos, 's e Slugan a chanas iad ris. Agus 's ann shìos an Iolaraigh, 's ann bha croit aig mo sheanair, shìos an Iolaraigh sa chroit a bha seo. Agus 's ann an Iolaraigh shìos a thogadh m' athair. Far a bheil Mòrag Anna a' fuireach an-diugh shìos. Agus bha e air a bhàs an taobh an sgoil, gur e, chan fhaigheadh iad a-null dhan Slugan idir, bha, air a' ghleann mhòr ann, bha faoghal ann. Agus dhùin an uair sin an fhaoghal a bha sin, agus 's e a-nis, bha iad a' saoilsinn dhen mhachair uile gu lèir, agus bha uaireigin ann, anns na 1500s, uaireigin. Agus do bhrist a' mhuir a-staigh, bha duan sa talamh àite math an Iolaraigh, 's e àite baile, bearr a bha san dùthaich. Agus bhrist a' mhuir a-staigh. An robh fìor dhroch stoirm ann, no? Bha, feumaidh gu robh. 'S chì thu a-null às an Slugan an sin, 's mol na bàistigh, mar mol gòin, 's ann taobh an iar an talamh, Ach às bith, 's e siud 's ann taobh an ear, agus tha sin a' ciallachadh feumaidh gun do dh'fhalbh a h-uile sgath dhen mhachair an uair sin, 's gun leat a thogail mean air mhean an taobh a-muigh a-rithist. 'S e sgeir, acair mhòr, 's e sgeir a-muigh ann, 's clachan timcheall, 's e Sgeir na Laogh, 's feumaidh gun ann, 's ann a bha caoidh na Laogh uaireigin, so. Agus dè mu dheidhinn rud a chanas iad mu dheidhinn am Baile Sear agus am Baile Siar, a bheil e coltach gun robh baile eile ann uaireigin is gun deach e fodha? Sin an stòiridh a chuala mise co-dhiù. Yeah, bha Baile Usabost co-dhiù, bha sin, chì thu na clachan fhathast ann, iad nas sreatha a-mach on chladach, 's iad a' cruinneachadh còmhla, so. Tha clach eòrna a-muigh an siud a thog mi fhèin às an Sgeir Usabost, chì thu i a-muigh aig an doras an siud. Agus nach deach long cuideachd air tìr no air na sgeirean anns a' Bhaile Shear? A bheil pìos beag air fhàgail fhathast? A bheil bàta mòr no rudeigin? Ò, bha bàta-siùil. Bàta-siùil, seadh. 'S e James A. Wright a bh' air. James A. Wright. James A. Wright, yeah. Agus a bheil fios agaibh dè dh'èirich i, an deach an stoirm no... Ah, stoirm, stoirm, na siùil a-steach agus all that, so. Bha iad air chall, so. Agus do thàrr iad a-mach às, gu do thàrr na daoine a-mach às an rud, agus saoil, an d' fhuair na daoine buannachd sam bith, 's dòcha an robh car aca sam bith a b' urrainn dhaibh a chur gu feum no rudeigin? Chan eil mi a' smaoineachadh gun robh Dòmhnall, 's e, a bha ann am ballast, a bha mi. Ò, tha mi a' tuigsinn. I mean, chuala mi uaireannan gum biodh daoine a' faighinn, mar, well, gum biodh iad a' faighinn rudeigin às mar gum biodh, you know, nam biodh rud a' tighinn air tìr, well, gum biodh giote a bh' ann ann an dòigh. Bha dhà chaidh uaireigin air muigh mu thaobh-sgìre, 's e. Bha iad sin inflexible, 's e mine-mhine. 'S bha iad ag ràdh gun d' fhuair iad cus mine às a sin, ach bha iad ga fhaighinn air a' chladach, ach bha a' mhine, ionas gun deach a' chòta a fhliuchadh air an taobh a-muigh. Bha i watertight. Ò, so b' urrainn a cleachdadh. Bha, b' urrainn a cleachdadh, 's bha Bhanstable, 's e deoch a bh' ann, so. Bha sin a' tighinn air a' chladach, so. Agus dè mu dheidhinn fiodh, nam biodh daoine feumach air fiodh 's rud sam bith, ciamar a gheibheadh daoine fiodh an seo? An uair ud? Ò, bha iad a' faighinn cus air a' chladach. Is dòcha air a' chladach fhèin, mar gum biodh. Ach bha iad an sin fada, bha iad a' dol sìos a' mhuileann a ghearradh coilich, son taighean-tughaidh, son ceanglaichean 's a leithid sin a chur air taighean-tughaidh, son. Seadh. Agus dè mu dheidhinn mòine, am biodh sibh a' buain mhòine an seo? Ò, bha a h-uile duine a' buain mhòine an uair, dh'fheumadh tu. Aha. Agus a bheil puill faisg oirbh an seo fhèin, no feumaidh sibh a dhol gu... Yeah, tha, a-mach gu math ceann Loch Èireann, a-mach suas às a' mhòine cheana fhèin. Chan eil mòine timcheall an seo, chan eil, 's e dìreach, 's e car, tha mi a' tuigsinn. 'S mar a bha shìos a-mach air Iolaire, bha ann an 3 mìle aca a' tighinn a-nuas a dh'iarraidh na mòine 's gad dhachaigh, so. Agus a bheil cuimhne agaibh air daoine a' fuireach air na h-eileanan mar Kirkibost is Heisgeir, am biodh iad a' tighinn an seo uaireannan is, you know, cuin a dh'fhàg daoine Kirkibost? Chan eil cho cinnteach fada, tha mi a' creidsinn gur ann sna, chan eil fhios agam, late 50s, tha mi a' creidsinn. Agus a Heisgeir, sin cuideachd. Bha sin beagan na bu tràithe. Bha sin na bu tràithe. So 's e sgìre gu math inntinneach a th' ann. Bheil fhios agaibh dè an t-ainm Crois Mòraig, ciamar, dè tha e ciallachadh mar gum biodh? Crois Mhoire. Crois Mhoire, Crois Mhoire. Chì thu làrach shuas air a' chnoc an siud, chì thu cùl taigh Sam, chì thu far a bheil a' chrois, tha Cnoc Biorach ann, tha gàrradh cloiche ann an crios timcheall a' chnuic, agus bha iad ag ràdh gur ann an sin a bha a' chrois. Agus bidh daoine a' tighinn airson a bhith a' rannsachadh, mar bidh. Ach cha robh duine eile an sin, no. Chan eil fhios agam dè an leithid a th' ann, an cuid sin. Bha eilean air an tràigh shìos an sin, Crois Eilein a chanadh iad ris an sin. Feumaidh gu, bha cuid a' dèanamh a-mach 's dòcha gur e soidhne a bh' aca gu faighinn iad an iùl, fhios agad. Daoine a' tighinn far taobh an iar na dùthcha, gu faighinn iad tarsainn na Faoghla. Agus an uair sin, nuair a dh'fheumadh iad ris a' chrois air a' mhullach, chitheadh iad ceangal chàirdean dìreach, no dìreach romhpa. Bha iad a' dèanamh a-mach gur e soidhne a bh' ann son faighinn gun an teampaill. Tuigsinn. So, tha eachdraidh gu math fada aig an sgìre seo co-dhiù. Dearbh fhèin. Agus a bheil tòrr a' tighinn a dh'fhuireach an seo a-nis às an sgìre agaibh fhèin, a bheil sibh a' faicinn tòrr dhaoine a' dèanamh dachaigh dhaibh fhèin an seo, daoine 's dòcha bho àiteachan eile a' tighinn a-steach? A bheil càil a' measgachadh eadar daoine a tha seo, mar gum biodh, agus daoine a thàinig a-staigh? Ò, tha, tha. Tha gille shuas an rathad, togail taigh shuas, thug Sam dha pìos fearainn shuas, togail taigh shuas an sin, so. Agus saoil a bheil ùidh aig an fheadhainn òga anns a' chroit anns an latha an-diugh, a bheil e a' tarraing na daoine òga a bhith a' cumail croite, no? Tha, ach chan eil mi a' creidsinn gu bheil iad a' dèanamh. Gheibh iad beagan de dh'fhiach no each no dhà no rudeigin dhen t-seòrsa sin. Agus bidh iad a' dèanamh rudeigin eile 's dòcha a bharrachd, tha mi a' tuigsinn. Aha. So chanadh sibh gur e obair na croite mar gum biodh, obair an fhearainn mar gum biodh, agus cumail chnò is caoraich is sin, seach a bhith a' dèanamh rudan eile a bhios daoine a' dèanamh, so. Seo a-nis. Agus a bheil beachd agaibh a thaobh na Gàidhlig, am bi a' Ghàidhlig a' cumail beò anns an ùine a tha romhainn, a bheil sibh dòchasach mun a' Ghàidhlig anns a' choimhearsnachd, mar gum biodh? bheil sibh a' cluinntinn Gàidhlig timcheall oirbh anns an latha an-diugh? 'S e Gàidhlig a th' anns a' choimhearsnachd seo uile. Tha i làidir, tha mi a' smaoineachadh gu bheil seo làidir. Aha, aha. Tha am baile a' cruinneachadh còmhla, 's e Gàidhlig a tha iad a' iarraidh, so. Yeah. Uill, tha sin math gu bheil i mar chànan làitheil anns a' choimhearsnachd seo co-dhiù. A bheil beachdan agaibh air rud sam bith a dhèanadh gnothaichean na b' fhasa no na b' fheàrr a bhith a' fuireach ann an Uibhist a thaobh, I mean, rudan mar 's dòcha, barrachd bhàtaichean no rathaidean nas fheàrr no barrachd phlèanaichean no, you know, rudan mar sin, ach a bheil rud sam bith a dhèanadh gnothaichean, a bheil sibh toilichte leis na seirbheisean a th' againn? Ò, tha, tha iad gu math nas fheàrr na an àiteachan eile. Chanadh duine sin gu bheil. Sure, nach eil, ma thogras tu nach bi thu an Glaschu nas lugha na uair an uair, ma thogras tu. Gu math seach àiteachan eile sa Ghàidhealtachd, gu math. Tha sin, tha mi ag aontachadh leibh san dòigh sin, uaireannan àiteachan air tìr-mòr. Tha, gu math iomallach, tha. Nas iomallaiche na sinne. Ò, gus, gus. Ged a tha iad ag ràdh gur e tìr-mòr a th' ann, ach. Aha. Robh sibh riamh ann an àiteachan mar a' Chnòideart no a' Chomraich, na h-àiteachan air tìr-mòr, an robh sibh an sàs ann an, dè an t-ainm a th' air, Ionadh nan Croitearan, robh sibh an sàs ann an croitearachd anns an fharsaingeachd mar gum biodh, robh dol gu coinneamhan sam bith? Ò, bha mi na b' òige. An e obair aonarach a th' ann uaireannan a bhith ag obair croitear mar gum biodh, a bheil daoine ag obair na aonar gu math tric no an e rud car sòisealta a th' ann? Tha, ach a h-uile dad a tha, a h-uile dad a tha thu a' dèanamh, tha dòchas ann fad an t-siubhail. So, thig am foghar san uair sin, tha. Car a' sealltainn car mar a bha daoine an ceann fada, is iad ag iarraidh an grèin. Agus 's a thig blàths na grèine a-rithist, tha a h-uile dad a' fàs beò a-rithist. 'S a thig an t-earrach a-staigh, tha na h-uain ann, 's na laoigh ann, 's tha a h-uile dad a' fàs. Car de chearcall a th' ann, nach e, mar gum biodh. Agus ciamar, agus canaidh an-dràsta fhèin, an samhradh a th' againn an-dràsta, a bheil e caran fuar, no a bheil gnothaichean a' fàs am-bliadhna, mar gum biodh? Bha e gu tuath, siud an dòigh math, ach a-nis tha sinn a' dèanamh math uisge, agus Bha e tioram, nach robh, treis, bha. Bha e an toiseach, ach tha an t-uisge a' tighinn a-nis, ach bha iad ag ràdh, na seann daoine, chanadh iad samhradh breac riabhach, 's an uair sin foghar geal grianach. An cuala sibh riamh? Cha chuala, ach tha againn a-nis. Gu math, seadh. Cha robh iad airson samhradh teth idir. Ach 's e breac, mar a thuirt iad fhèin, uisge an toiseach 's a-rithist. 'S e sin a' ciallachadh an uair sin gum biodh foghar math agad. Chan eil thu ag iarraidh cus blàths mar sin, ach. Chan eil tuilleadh 's a' chòir idir. Chan eil i air a bhith cho blàth againne bho chionn ghoirid, gu dearbh. Agus dè mu dheidhinn nam mìosan, bidh iad a' comharrachadh mìosan anns an dòigh a tha iad, anns an, no, an Iuchar. Thuirt bodach rium às an Ìochdar uaireigin gun e an Iuchar car meadhan, rud July mar gum biodh, an àite mìos ann fhèin, 's e car meadhan na mìos a bh' ann, nuair a thigeadh blàths. Robh sibh a' comharrachadh ùine mar sin cuideachd, sibh fhèin, no? Agus cuideachd, chan duine uair mar na Faoillich, cuideachd bha àm ann, an cuala sibh mu na Faoillich? No, an-còmhnaidh. Gu math tric a-muigh an seo. Cha tig an geamhradh an-còmhnaidh gu, so, meadhan January, gu math tric a' tighinn. Agus an uair sin mìos agad, mar a thuirt iad, na Faoillich gu meadhan February an uair sin. So, mar gum biodh 's e ùine a bh' ann eadar January is February, an àite mìosan. 'S e. Uill, Alasdair, b' urrainn dhuinn a bhith a' bruidhinn an seo fad an latha, tha mi a' smaoineachadh, ach tha sibh air an t-uabhas innse dhuinn co-dhiù. Ach tha sinn a-nis, chan eil sinn fhèin sneachda ann. Ach a' cuimhneachadh nuair a bha sinn òg, bhiodh ort mòr agus bhiodh tu a' bristeadh na locha a h-uile latha dhan chrodh a chaidh gad dheogh. So, dè as coireach gu bheil e cho gann? A' blàthachadh na cruinne, no? No gu bheil an stuth air àrach, an stuth a' tighinn às aiste, 's dòcha. So tha cuimhne agaibh air geamhraidhean nas cruaidhe, is dòcha, agus samhraidhean, is dòcha, nas blàithe, a bheil, mar gum biodh, a bheil? Och, uill, bha mi an uair ud, bha mi a' dèanamh cus feòir far na cruitean, 's a' dèanamh cruachan feòir, 's an leithid sin, ach na bliadhnaichean mu dheireadh, 's e cian taobh a thiormachadh, agus thug mise suas mu dheireadh, dus mu dheireadh, a' Ghàidhlig a thiormachadh, agus tha sin a-nis ann co-dhiù, is tha mi a' smaoineachadh an uair ud, dh'fhaodadh car a dhol a-null às an July is August gum faigheadh tu feur a dhèanamh, ach a-nis, faodaidh e bhith gu math fliuch. 'S e mìosan trang a th' ann an-dràsta, nach eil, le daoine a' tighinn. A bheil, a thaobh luchd-turais agus sin, a bheil, an e rud math a th' ann, no a bheil e doirbh aig an àite, a bheil cus dhaoine air an rathad is daoine a' cur, a' stad far an togair iad is sin? Uill, 's e rud math a th' ann gu bheil iad a' faicinn an àite agus a' còrdadh leotha, ach an rud nach eil mi ag aontachadh leis sin, na motorhomes mhòra siud a tha a' tighinn. An sin, dèanamh buannachd sam bith dhan eilean. Tha iad a' tighinn 's tha iad làn biadh a' tighinn 's tha iad a' ceannach dad an house. 'S tha iad a' stad far an togair iad, agus tha iad ga fhaighinn gun dad, agus chan fhaigh thusa air a' bhàta air sàilleabh an uair sin. Sin a bha mi a' smaoineachadh air, gun teagamh gu bheil, bha fear a' bruidhinn an-diugh, bha Pàrlamaid mu dheidhinn sin ann am Barraigh cuideachd, nach fhaigh daoine air falbh. 'S dòcha mar rudeigin èiginneach, tha cuideigin bàsachadh air tìr-mòr no rudeigin, tha gu math, gu math doirbh faighinn air falbh agus so, a bheil dòighean timcheall air sin, 's dòcha, a bheil rudeigin a ghabhas a dhèanamh, 's dòcha nam biodh, 's dòcha can gun robh àite no dhà fhàgail airson muinntir an àite no, an e sin, Bha fear dha na nàbaidhean agam fhèin, bha e a' dol dhan Eilean Sgitheanach a dh'iarraidh tarbh agus bha e, mura falbh mi às an a-màireach, bidh trì seachdainean eile mum faigh mi booking. Tha sin a' sealltainn mar a tha an t-àite, mar a tha iad a' lìonadh an àite. Tha sin gu math duilich son daoine a' feuchainn ri rudeigin a ghluasad. Tha, dìreach an, 's dòcha an buannachd a th' aig an àite gu bheil e a' cumail a' bhàta a' dol, is nach eil i a' ruith falamh. Tha sin ann, gu dearbh, ach gun justify a bàta na b' urrainn dhuinne. Cho làn a chaidh sin orra. Chan eil, chan eil, chan eil. Sin agad e. Aha, yeah, so 's e ceist, chan eil freagairt furasta ann, a bheil, airson sin. Chan eil ach bàta as motha. Ach saoil an uair sin gun tig barrachd de luchd-turais, 's dòcha, mar tha mi dìreach ag ràdh co-dhiù, ach, aye, 's e ceist a th' ann co-dhiù, bidh daoine a' beachdachadh air a' cheist, ach tha mi an dòchas gum bi fuasgladh ann, co-dhiù, sin agad e. Ach anns an fharsaingeachd, tha sibh riaraichte le seirbheisean anns an eilean. Ò, tha, tha, math, math. Tha. Gu bheil sin math dheth ann an iomadach dòigh, tha mi a' smaoineachadh. Sin agad e. Uill, tha mòran taing, Alasdair, bha sin cho inntinneach agus gun robh beatha gu math farsaing agaibh gun aghaidh a-steach, mar gum biodh.